Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siyakwaza nemeko ke yaba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs. Sisiza nemeko yabo nje sifuna isisombululo baphulaphule ngoba yingquba kaxaka le. Asibazi noba ke bawusindiswa yiligi na okanye mhlawumbi yiposition abayibeka kuyo iKaizer Chiefs apha kwiligi baphinde baqualifye pha kwiCAF, mhlawumbi ke bawuxolelwa ngokwenza kanjalo. Asazi baphulaphula ngoba ke sithi sathi ukuqwalasela imeko le yeligi yalapha eMzantsi Afrika njengoba niyade okubana ke iKaizer Chiefs seyiphumile kwiCAF Confederation Cup, ibiseyilithemba labo lokuqala nelokugqibela emveni kokubana bebethwe siStellenbosch sababetha sabakhupha kwiNedbank Cup. Nawukhumbula into yokubana ke kwa iStellenbosch esi sabakhupha okukhale knockout esiStellenbosch bazawudlala naso futhi nange-24 kaFebruwari kuveke zayo. Uba ndibala kakuhle kobe kungoLwesibini, uba ndiphazami bawobe bedlala neStellenbosch kwakhona. Umbuzo umile ke, bawusindiswa yintoni na abakhowushi ababini beqela leKaizer Chiefs? Mhlawumbi yikukubeka iKaizer Chiefs kwindawo ebanzi apha kwiligi, ikwazi ukubana iKaizer Chiefs iphinde iqualifye phaa kwiCAF, okanye kukuthatha ibethwe iPremiership. Asazi ke baphula, masike sininikeze umfanekiso ngqondweni webethwe Premiership neemetshi zeKaizer Chiefs zothi ga ngoku esazozidlala. iKaizer Chiefs izawudlala pha nge-24 kaFebruwari, idlala pha neqela ke leStellenbosch. Ibuye ke ilendi iyawudlala pha iDerby nge-28 kaFebruwari, idlale pha neOrlando Pirates. Sibale ke ezikaMatshi, ngoMatshi abafana abadala badlala neRichards Bay. Zonke ezi metshi ke iRichards Bay le badlala away, babheka eKZN, badlale neDurban City kwalapha kuMatshi ekhayeni labo, badlale neMagesi FC kwalapha kuMatshi ekhayeni labo. Masiniphindele nge-24 kaFebruwari badlala neStellenbosch, nge-28 kaFebruwari badlala neOrlando Pirates ekhayeni. Singene kuMatshi, ngoMatshi badlala neRichards Bay i-away, badlala neDurban City ekhayeni labo, badlala neMagesi ekhayeni labo. Ngo-April badlala neOrbit bedlalela away, badlale neTS Galaxy bedlalela away, badlale nePolokwane City bedlalela away, badlale neOrlando Pirates bedlalela away ngu-April ke lowo. Ize ngoMay badlale neSundowns bedlalela away, badlale neSikhukhuna United bedlalela away, badlale neChippa United bedlalela ekhayeni labo eFNB. Kubekho le match yabo ke yesiwelele yaye yamiswa, ingakaziwa into okubana ke yawudlalwa nini na. Injalo ke into ke yeqela leKaizer Chiefs kwiimetshi zabo ke abazozidlala phantsi kwebethway Premiership. Umbuzo umile, ingaba na aba baqeqeshi beqela leKaizer Chiefs bawusindiswa kukuthatha na iligi, okanye bawusindiswa kukubeka iKaizer Chiefs kwindawo ebanzi ukwenza into yokubana ikwazi uphinde iqualifye kwiCAF? Ndimamele ke, ndifuna ukuva kuni ke baphulaphuli, kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.